Moien hei op RM Films zeréck hei no dem Video. Haut fänkt mer un mat den Outtakes a mir probéieren hei äis Schatzkaart hei ze verbrennen. Dat ass awer gëtt awer net sou gutt oder Alex? Nee, also mir hunn souwäit schonn gutt e klenge Penis do. Also jo, dat ass grad net déi bescht. Also de Feier, Feier geet net sou gutt. Jo et reent hei baussen, also wat sees du dozou? Et ass scheiss, ech ginn naass. Awer mir mussen och Opfere bréngen hei. Opferen. Okay. Lo gesäit de Feier hei. Oder och net. Oh fuck. Dat ass sou schlecht. Halt d'Maul, das, das. Okay, huel mer eent vun do. Hannert der. Scheiss, ech sinn an d'Waasser vun engem Hond getrëppelt. Sou hei, eng ganz Back voll. Jong, ech sinn, dat ass, lo ass mäin ganze Schung naass, Mann, ech hu keng zweet Strëmp. Ma schéi fir dech, mir scheißegal. Jong, wéi ga? Däi Problem. Oh hei, hutt der gesinn d'Feier hei, amazing. Putain! Ga, ech muss schon zouginn, dat si ganz schlecht Fickschwäin. Ech weess. Wou hues déi Kaart am Aldi? Am, am, am. Saturn. Deng Mamm. Jo, schwier. Jo, da heiten geet oh fuck. Oh, deen ass jo richteg krass. Okay. Dat sinn, dat sinn sou zwéi Dénger an eent. Oh, krass. Jo. Kuckt iech dat un. Kuckt iech dat un. Dat ass, Fuck dat ass off. krass, dat ass krass, dat ass krass hei. Dat sténkt hei richteg gutt. Ech weess. Aber d'Schatzkaart huet sou lues hei Form un. Dat Bild muss de der grad ugesinn hei, Mann. Ja, gläich si mer hei fäerdeg hei. Ja, kuckt iech dat un. Okay, äh, fänkt un ze brennen. Sou lues. Sou lues, jo. Dat gesäit jo phänomenal aus hei. Phänomenal. Kenns nach déi Stell aus der aus dem Schlimmste Polizist 2? Phänomenal. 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 Okay. Kuck dech dat un, mir hu gläich dee ganze Back hei nach. Ech mengen dat ass genuch. Mä kuck dech dat un, oh wat fir ee Feier hei. Boah, hei brennt awer gutt, mir kënnen hei bal grillen. Ok, dat mengen ech net, mee ok, ech mengen dat ass gutt genuch. Ass dat gutt genuch? Ja, jo, dat gesäit scho gutt aus. A weis mol an d'Kamera hei. Ja, dat gesäit scho richteg gutt aus. Schreift eng Zuel zwëschen 0 an 10 an d'Kommentare wéi gutt der dat fonnt huet. Ah ja, mir gesinn eis gläich rëm zréck, oder? Äh, jo. Putain. Kuck hei, kuck. Mee kuck, dat ass wichteg. Scheiss, schon wieder. Okay, bass bereit? Ja. Oh shit. Lass. Alex, check do hei, kuck wat ech hei fonnt hunn. Mhm, cool. Kuck hei, hallo. Nee. Penis. Do! Oh mein Gott, Gott! Oh ja, geile Reen, oh mein Gott! You recording? Kinda. Nein, domm gemacht. Soll mer hei de Schatz maachen? Nee, warte, Moment. Moment, hei. Oh, fuck you! Fuck you! Ech mengen ech hun eng Idee. Wat schon wieder? Lass do! Hey, du musst ja opwerfen, opwerfen, gell? Du musst opwerfen, opwerfen. Oh, deen ass awer schéin dreckeg. Dat ass mäin alen souwisou. Geil, brauche mer net méi. Wat ass dat dann? Dat ass en Envol. I threw it on the ground. Oh yeah! Ah! Ah! Säi Schwanz! Woah! Soa! Eeh! E gudden ale Mettwurscht! Eeh! Säi Schwanz! Wat? Eeh! Soa! Et si jo bal 10 Euro! Ech ka mer eigentlech e Mettwurscht leeschten! Eeh! Säi Schwanz! Wat? Hey, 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 wat soll dat? Et si jo bal 10 Euro hei! E gudden ale Metti an e Wuppi! Hey, de Schwanz! Ei! Hey, wou geet deen dann hin? Ei! Oh! 10 Euro! Hey, ass dat e Schwanz? Wou geet deen dann hin? Aha! Ah, ech hunn et gewosst! 10 Euro! Gutt Ok, ok, nach eng, probéier nach eng Kéier. Wann, wa mer laachen dës Kéier, dann, dann héiere mer op, ok? Ok, mee dann probéier net ze laachen. Dat. Wow! Oh man! Ey, ass dat e Penis? De Penis geet dohin. Ey, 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 wat geet hier ab? Ja, ja!